Umiiri po. Papa, umiiri po ang baby. Kawawa naman po. Kawawa naman. Umiiri naman po. Opo. Napaliguan ka na po ni Mami. Dilinisan ka na po ni Mami. Opo. Sige lang po, ilabas mo lang po, baby. Opo, naman eh. Oo. Opo. Opo. Nilinisan na po ni Mami yan. Opo.